dengan adanya sistem ejaan baharu ini, saya berharap pelajaran bahasa Malaysia di sekolah akan lebih mudah lagi bagi murid-murid kita. Kiranya Yang Amat Berhormat Tun menerima dokumen-dokumen yang melambangkan kata mufakat yang telah tercapai di antara Malaysia dan Republik Indonesia mengenai satu sistem ejaan. Dan saya dengan hormatnya mempersilakan Yang Amat Berhormat Tun mengisytiharkan pelaksanaan dan penggunaan ejaan ini sebagai ejaan baru bagi bahasa Malaysia. Penulisan bahasa Melayu telah mengalami beberapa perubahan, dan menggunakan beberapa jenis sistem penulisan yang saling berganti. Sistem yang pertama dipakai adalah aksara Palawa yang berasal dari India, kemudian aksara Kawi dan aksara Rencong juga pernah digunakan. Dengan penyebaran agama Islam, penggunaan sistem aksara Arab Melayu berkembang di negeri-negeri Melayu sejak abad ke-15. Pada penghujung abad ke-19, sistem aksara Romawi atau Latin mulai digunakan dalam penulisan bahasa Melayu. Pada zaman pasca modern, bahasa Melayu ditulis dalam aksara Romawi atau Latin. Aksara Romawi atau Latin merupakan sistem penulisan resmi bahasa Melayu, seperti yang tercantum dalam Undang-Undang Malaysia. Dan aksara Arab Melayu, kini sangat jarang digunakan, bahkan hampir tidak pernah digunakan. Hingga kini bahasa Melayu Malaysia, menggunakan sistem ejaan Rumi Baharu Bahasa Melayu, yang telah disahkan penggunaannya pada tanggal 16 Agustus tahun 1972, oleh Perdana Menteri Malaysia Tun Abdul Razak, dan atas persetujuannya, bahasa yang digunakan di Malaysia, menggunakan sistem ejaan aksara Romawi atau Latin. Seperti bahasa Indonesia, mengapa pihak Indonesia bersedia untuk kerjasama bahasa dengan Malaysia? Karena, bahasa yang digunakan oleh Malaysia, di waktu itu menggunakan nama bahasa Malaysia, bukan bahasa Melayu, dan disitulah pihak Indonesia mendukung Malaysia untuk mengembangkan bahasanya dengan nama bahasa Malaysia, seperti nama negaranya. Seperti halnya negara Indonesia, dengan nama bahasanya, yaitu Bahasa Indonesia. Namun apa yang terjadi? Malaysia malah mengganti-ganti nama bahasanya. Dari nama bahasa Melayu, lalu bahasa Malaysia, dan begitu seterusnya hingga berkali-kali, dan akhirnya kini kembali menggunakan nama bahasa Melayu. Dan disitulah pihak Indonesia sebenarnya merasa kecolongan. Hingga kini, terjadi sebuah anggapan, bahwa bahasa Indonesia adalah bahasa Melayu. Karena bahasa yang Malaysia gunakan sekarang ini, adalah bahasa yang dahulu, hasil dari kerjasama bahasa antara bahasa Indonesia dan bahasa Malaysia. Begitulah dalam pemikiran masyarakat Malaysia, serta para profesor-profesor Malaysia. Pemikiran seperti itu adalah pemikiran yang sangat dangkal sekali, karena tidak pernah melihat sejarah yang sebenarnya terjadi. Dan dikarenakan negara Malaysia sekarang ini merubah kembali nama bahasanya menjadi bahasa Melayu, maka dengan secara otomatis, bahasa Indonesia pun mereka anggap sebagai bahasa Melayu, walaupun Indonesia tidak merubah nama bahasanya, dengan nama bahasa Melayu. Malaysia tetap saja menganggapnya sebagai bahasa Melayu. Dan saya kasih contoh. Contohnya adalah, ada sebuah selembar kertas yang sangat berharga, Indonesia dan Malaysia memiliki kertas tersebut. Lalu selembar kertas yang berharga itu dijadikan sebuah pesawat oleh Indonesia, dengan menambahkan unsur-unsur kertas berharga yang lainnya. Dan Indonesia memberikan info hasil karyanya itu, bahwa selembar kertas tersebut bisa dijadikan pesawat, dengan menambahkan unsur-unsur kertas berharga lainnya. Dan Malaysia pun mencoba membuat hal yang sama seperti Indonesia, yaitu membuat pesawat dengan selembar kertas yang berharga itu dengan menambahkan unsur-unsur kertas berharga yang lainnya, hanya saja berbeda bentuk dari yang Indonesia buat. Karena Malaysia tidak memiliki kesepemahaman yang kuat antara warganya, dan mereka beranggapan, bahwa tidaklah bagus sebuah kertas yang berharga dijadikan pesawat. Lalu Malaysia merubahnya kembali menjadi selembar kertas dengan kondisi masih tertempel unsur-unsur kertas lainnya. Bahkan Malaysia masih saja penasaran ingin membuat kembali pesawat, dengan sebuah kertas tersebut. Namun kembali lagi dirubahnya oleh Malaysia menjadi selembar kertas, dengan kondisi, masih tertempel unsur-unsur kertas berharga lainnya. Karena Malaysia sangatlah mendambakan dan mengidolakan selembar kertas tersebut, maka unsur-unsur lembaran kertas lainnya tidak dihiraukan, walaupun masih menempel erat bersama selembar kertas yang dibangga-banggakan Malaysia. Namun Indonesia tidak seperti Malaysia. Selembar kertas tersebut memang berharga, akan tetapi Indonesia ingin tampak terlihat lebih berharga lagi, dan dapat dipergunakan oleh setiap orang. Maka dari itu oleh Indonesia, tetap dijadikan pesawat hingga sampai saat ini, bahkan seluruh masyarakat Indonesia mencintai dan merasa bangga. Dan Malaysia tetap saja menganggap bahwa pesawat yang dibanggakan itu,
adalah sebuah kertas yang sama. Seperti yang dimiliki Malaysia, dan yang dibangga-banggakan oleh masyarakat Malaysia. Seperti itulah cara pandang masyarakat Malaysia terhadap bahasa Indonesia. Dan ada sebuah video sejarah tentang awal mula pengesahan ejaan bahasa yang kini digunakan oleh Malaysia. Dengan nama bahasa, yaitu Bahasa Malaysia. Bukan Bahasa Melayu. Ejaan tersebut adalah Ejaan Baharu. Mengapa dinamakan Ejaan Baharu oleh Malaysia? Karena Malaysia baru pertama kali menggunakan ejaan bahasa tersebut. Namun jika di Indonesia, namanya adalah ejaan yang disempurnakan. Mengapa dinamakan ejaan yang disempurnakan? Karena pada awalnya Indonesia sudah menggunakannya. Akan tetapi belum sempurna. Maka ketika tercipta ejaan tersebut, lalu diberilah nama, ejaan yang disempurnakan. Dan ejaan tersebut adalah hasil dari kerjasama bahasa, yang sebenarnya sudah terlebih dahulu dipergunakan di Indonesia. Lalu Indonesia menawarkan pada pihak Malaysia, yang tujuannya demi untuk mempermudah dalam hubungan bilateral antar kedua negara, sesudah masa konfrontasi. Dan dengan bahasa yang diserasikan, dapat mempermudah para guru-guru Indonesia berinteraksi, untuk mengajar di Malaysia dengan komunikasi bahasa dan ejaan yang sama. Karena di waktu itu Malaysia sangatlah membutuhkan tenaga kerja pengajar, yaitu para guru, hingga para profesor-profesor. Yang berasal dari Indonesia, video yang nanti akan kita saksikan, adalah sebuah saksi, bahwa ejaan bahasa yang digunakan sekarang, yaitu Ejaan Baharu Bahasa Malaysia. Sekali lagi, nama bahasanya adalah, Bahasa Malaysia, bukan Bahasa Melayu, hasil dari kerjasama bahasa dari kedua negara. Dan dari tahun di video inilah, awal mula kosakata bahasa Indonesia, hingga kini ada pada bahasa Melayu Malaysia, dan dipergunakan oleh masyarakat Malaysia. Untuk lebih jelasnya, mari kita lihat videonya. Satu peristiwa yang bersejarah telah diadakan di Dewan Bahasa dan Pustaka Kuala Lumpur pada 16 hari bulan Ogos 1972, sempurna pelancaran penggunaan Ejaan Baharu Malaysia. Majlis yang berwarna-warni ini telah dihadiri oleh pembesar-pembesar negara, di antaranya Yang Amat Berhormat Tun Haji Abdul Razak, Perdana Menteri Malaysia, Tun Dr. Ismail, Timbalan Perdana Menteri, Datuk Haji Hussein On, Menteri Pelajaran Malaysia, Tan Sri Jeneral Talib, Duta Besar Indonesia di Malaysia pada masa itu, menteri-menteri, duta-duta, orang-orang kenamaan, dan ahli persuratan dari segala peringkat yang diundang. Satu upacara yang serupa telah dilancarkan juga di Jakarta, Indonesia. Pada waktu yang ditentukan, bunyi kompang pun bergema di luar Dewan, menandakan ketibaan dokumen persetujuan antara Malaysia dan Indonesia tentang penggunaan ejaan baru itu. Tuan Haji Sujak, Ketua Pengarah Dewan Bahasa dan Pustaka yang juga menjadi pengurusi majlis itu, menerangkan serba ringkas latar belakang perundingan antara kedua-dua negara itu, hinggalah tercapainya persetujuan untuk menggunakan ejaan baru. Tugas yang telah diamanahkan kepada Jawatan Kuasa Kerja Bahasa dan Ejaan Malaysia untuk membincangkan hal ejaan dengan pihak pemerintah Republik Indonesia telah kami sempurnakan. Sudi apalah kiranya Yang Berhormat menerima dokumen-dokumen yang mengandungi kata permufakatan yang telah tercapai setakat ini, yang dengannya terbentuklah suatu sistem baharu ejaan Rumi bagi bahasa Malaysia. Kemudian, beliau menyerahkan dokumen tersebut kepada Yang Berhormat Menteri Pelajaran Malaysia. Yang Berhormat itu memberikan ucapannya, di antara lain kata beliau, Pada hari ini pula, kita dapat melihat perkembangan pesat yang sedang berlaku pada bahasa kita, terutama sekali semenjak kemerdekaan. Kita sama-sama terlibat, secara langsung ataupun tidak langsung, dalam proses perubahan yang berlaku pada bahasa kita hari ini. Oleh kerana itu, upacara yang kita adakan pagi ini mempunyai arti yang besar pada kita semua. Usaha untuk memperbaiki sistem ejaan Rumi bahasa kita sudah lama kita jalankan. Mula-mulanya usaha ini telah dijalankan oleh orang-orang Inggeris yang cuba menyalin bahasa Melayu dalam tulisan Jawi ke tulisan Rumi. kemudian sistem ini telah diperbaiki oleh Pendeta Za'ba atau Zainal Abidin bin Ahmad. Berdasarkan daftar ejaannya, sistem ejaan Rumi Za'ba lah yang selama ini dianggap rasmi dan kadang-kadang disebut sistem ejaan sekolah. Di tahun 1956, satu kongres bahasa telah direstukan oleh Tun Abdul Razak yang pada masa itu menjadi Menteri Pelajaran. Upacaranya dilangsungkan di Istana Besar Johor Bahru. Tokoh-tokoh bahasa seperti Pendeta Za'ba dan dari Indonesia pula, Profesor Selamat Mulyono dan Dr. Priyono telah turut hadir. Di kongres ini, beberapa perubahan tentang cara mengeja dengan tulisan Rumi telah dikemukakan. Dari kongres ini, lahirlah Dewan Bahasa dan Pustaka. Tan Sri Said Nasir Ismail menggantikan Profesor Ungku Aziz sebagai pengarah Dewan Bahasa,
dan mengetuai jawatan kuasa perunding berkenaan dengan perubahan ejaan ini dengan wakil-wakil dari Indonesia. Selepas ejaan Kongres tidak dilaksanakan, maka dalam tahun 1959 lahir pula satu sistem ejaan lain yang disebut ejaan Malindo. Tetapi ejaan Malindo ini juga tidak dapat dilaksanakan oleh sebab-sebab yang tertentu. Kerajaan telah menubuhkan sebuah jawatan kuasa bahasa dan ejaan. Jawatan kuasa ini telah mengadakan perundingan-perundingan baru dengan pihak Indonesia. Akhirnya, tercapailah persetujuan untuk menggunakan ejaan baru. Ejaan baru ini sangat besar faedahnya bagi kemajuan pelajaran di negeri ini. Dengan adanya sistem ejaan baru ini, saya berharap pelajaran bahasa Malaysia di sekolah akan lebih mudah lagi bagi murid-murid kita. Dan dengan ini juga, kemajuan bahasa Malaysia sebagai alat pelajaran akan dapat berjalan dengan lebih teratur lagi. Masa peralihan menggunakan ejaan baru ini ialah 5 tahun dari sekarang. Ini berarti selepas 5 tahun, ejaan lama tidak akan dipakai lagi. Tempoh 5 tahun ini, saya rasa adalah lebih daripada cukup bagi membolehkan orang ramai dan pihak-pihak tertentu menggantikan ejaan lama dengan ejaan baru. Kita hari ini berjaya mencipta satu detik sejarah yang sangat penting bagi masa hadapan bahasa kita. Bukan sahaja di negeri ini, tetapi juga di seluruh kawasan bahasa Melayu di Asia Tenggara ini. Yang amat berhormat Tun, sudilah apa kiranya Yang Amat Berhormat Tun menerima dokumen-dokumen yang melambangkan kata mufakat yang telah tercapai di antara Malaysia dan Republik Indonesia mengenai satu sistem ejaan. Dan saya dengan hormatnya mempersilakan Yang Amat Berhormat Tun mengisytiharkan pelaksanaan dan penggunaan ejaan ini sebagai ejaan baru bagi bahasa Malaysia. Yang amat berhormat Perdana Menteri menerima pula dokumen yang bersejarah itu. Beliau kemudian berucap bagi melancarkan penggunaan ejaan baru itu ke seluruh tanah air. Di antara lain-lain kata Perdana Menteri, yang dikatakan oleh Yang Berhormat Menteri Pelajaran tadi, usaha nak mengadakan sistem baru ini telah lama dijalankan. Mengingat bahawa sistem baru itu sangat penting bagi kemajuan bahasa Malaysia, terutama sekali bagi masa hadapan. Kita sama-sama bersyukur kerana pada pagi yang bersejarah ini, kita mengisytiharkan sistem ejaan baru ini serentak di Jakarta dan di Kuala Lumpur. Kita merasa syukur dengan kerjasama dan rasa sepahaman negara sahabat kita Indonesia dapatlah dipersetujukan satu sistem ejaan standard yang akan dipakai di seluruh kawasan bahasa Malaysia dan bahasa Indonesia di Asia Tenggara. Ejaan baru ini akan bertugas sebagai alat yang akan mengawal perkembangan serta pertumbuhan bahasa Malaysia selanjutnya di masa hadapan. Inilah satu kejayaan yang amat besar maknanya bagi masa depan kedua-dua bahasa, iaitu Indonesia dan Malaysia. Kita yang hidup dalam kurun yang ke-20 ini mungkin tidak akan sempat melihat kesan-kesan masa depan ejaan baru ini dengan sepenuh-penuhnya. Tapi saya percaya generasi-generasi akan datang akan membaca sejarah kita dan pasti akan mengucap kesyukuran yang tidak terhingga kerana usaha yang kita telah jalankan hari ini. Saya telah dapat melupakan segala inisiatif tentang pembaharuan sistem ejaan kita yang bermula dari Kongres Bahasa dan Perseratan Melayu ketiga pada tahun 1956 dulu. Saya suka menyatakan penghargaan kepada kerja-kerja yang dijalankan oleh jawatan kuasa ejaan Malindo yang dipungsikan oleh Tan Sri Said Nasir, ejaan bersama Malaysia Indonesia serta jawatan kuasa yang ada sekarang, yang semuanya menjadi alat amat penting kepada tercapainya sistem ejaan baru. Bagi pihak kerajaan dan rakyat, saya ingin menyampaikan ucapan tinggi-tinggi terima kasih kerana jasa-jasa mereka itu. Saudara-saudara sekalian, mulai dari hari dan saat ini, marilah kita isytiharkan ke seluruh negara kita bahawa sistem ejaan baru kita yang telah disempurnakan dengan kata muafakat antara dua negara yang berjiran dan berbahasa satu itu diguna dan diabadikan sebagai ejaan resmi bahasa Malaysia bagi selama-lamanya. Dan itulah video sejarah ejaan bahasa Malaysia yang disebut ejaan baharu. Sebenarnya ejaan tersebut adalah ejaan yang dibentuk oleh Indonesia, yang disebut sebagai ejaan yang disempurnakan.
Ejaan yang disempurnakan, pertama kali diberlakukan dan diresmikan pada tanggal 26 Agustus tahun 1972, dan pemberlakuan pemakaian ejaan yang disempurnakan, diperkuat dengan keputusan Presiden nomor 57 tahun 1972. Dan terlihat dalam video, beberapa penyerahan dokumen dari berbagai berkas diserahkan, dari dokumen berkas penyusunan kata, dokumen berkas kosakata bahasa, serta dokumen berkas yang lainnya. Diserahkan untuk Malaysia dan diterima oleh Perdana Menteri Malaysia yang memimpin pada saat itu. Jika memang Malaysia yang membentuknya sendiri, untuk apa ada penyerahan dan sebagainya. Itulah sejarah yang sebenarnya. Dan sejarah tersebut, seolah-olah kini telah ditenggelamkan oleh masyarakat Malaysia itu sendiri. Namun kini, sejarah tersebut telah diputar balikkan oleh warga Malaysia. Dan seolah-olah bahasa Indonesia yang dipergunakan oleh masyarakat Indonesia, adalah bahasa Melayu Malaysia. Serta susunan kata dan kalimat, adalah Malaysia lah yang membentuknya. Dan Indonesia hanya menirunya saja. Begitulah ungkapan warga Malaysia, dalam sebuah komentar dengan begitu bangganya.